Ti da. Vo jong kan chan ti plate khat na chu ta chu ka mo ne khom ta na. Ipi amo. Na ti da chu kan ti da. Hello guys, welcome to Daongai Family Channel. Tuni hin ka nao toh gal kipat lai thu ka kihoulim lhon in ahile, ama ahung gal jam thu ho, Meitei te toh eihung kidou uva, aumchan thu ho ahin sei in ahile, video khat sem tein kahung kiphatsah lhon in, chuche chun ama hi phai a Little Flower a kai ahin, Little Flower a hi boarding a um ahin. Ipiti gal kipat chu ahin het uva, chuban le ipiti hung kimanchah uvam ti chu kahung kidoh lhon ding, aman jong athusim chu ahin sei ding ahin, apatna pat achaichan ana ngai utin, tun thudohna chu ana nei pan tau hite. Gal hi date 3 May a kipan ahin na. Hiche ahung kipatna chu ipiti nahin het uvam, ipiti gal inei uve ti chu koin nan seipeh a nan het ham, ipiti lamdol a nan het ham ti chu hin sei u. Gal chu 3rd May 2023 a kipan ahin na. Abana chuni date 3 ni a jong hi school ho jong kakai uvin na. School kache uvin abana ta chu, like, nidang a kimanchah tong uva chu kimanchah na, imacha jong kihei hih in tin. Ban tin hiche school kache uva, school kikhan kahung kile tau. Kahung kile uva hi nilhah langa na. Kale kasim phat nu, like, pung 6 ho lah a hi ka teacher pau hi na. Ka study room uva hung lut in tin. Jing khu chu ti ahi curfew um e na. Ta chu ahung sei in tin le. Keiho jong chu, like, thu imacha kihet lou jeh a chu na. Kipah in tin, like, chuti ahi chu ajeh chu next week hon chu holiday kati exam kanei kit u na, test ho kanei kit tin. Chu chu holiday chu kihung thu, like, ipi ham, holiday chu kidei na. Ti ta chu abana. Ta chu ka um tau abana date 3 nia vang chu imacha kihet nailou na. Abana date 4 nia jong hi jingkah langa hi, like, imacha kihet nailou, clueless tah a ka um uvin tin. Nilhah lang pung 2 ham, pung 3 ham lah a hi ka sir pau hin na. Student ho jouse hi na room uva kiche uvin ati ta na, ka room u chu like, second floor a um chu a. Like, chu second floor a chu ipi ham, ka ball uva isol tou ding vang a chu, ipi ham, keiho hi na, ka boarding uva hi mi 80 val ka um u chu a. Student, cha hi mi thum bou hi eimi kahiu na, eimi tin sal bana. Naga mi ni toh um. Chu keiho eimi ho thum hi eikou lha masa na. Like, chu keiho jong hi kalungdong ngoi, like, ipi keiho chun punishment ho kamu kahi chu uvin tin. Ahivang chu kathilbol khel vang chu la um kit dih lou na. Chu ham lungdong tah a kache uvin tin le ama, like, ka sir pa toh ka madam nu a room a na hi eikou lut uvin tin. Eikou lut uva hi thu ho hi asei tau, like, hitia hi, like, eimi ho toh Meitei ho na. Gal inei tauvin chuteng le Lamka langa jong eimi pasal ho in, mei ho hita chu na. Eikhat uvin, eisisi uvin, aban teng le mi ho jong akithat uvin, in ho jong akihal pan tai ati na. Hichu keiho jong hi katija val tau ati, kei didi chu aneo pen kahi kit u na. Kamo kalhah tan tin, kaka ta chu. Kaka in tin, eilhep lhep vang chu kabi thei talou. Ban le chu kho jo hi, kei chunga nu le, mi ka u ten, ama teni ka senior hi hon chu na. Ban le kei chunga nu hi ama jong hi hung mo ka lo tan tin, kei chu Langol a ka um in tin na. Abana khat ni game lei chau ma, khat ni pham, Lamphel a ham um chu a, ka u, ama vang chu hoilai ham khet chet lou. Sir pa in ham parents ho jong na, kakihoupi tauve, lungkham hih uvin, amaho jong like, safe place a um e ti na. Chu sei phat uva chu, ijong chu keiho chu la kilunggim val na. Apet na chu teng tua ka u te khat, tua ka umkhompi na. Ama apa ho jong chun phone abol in tin, game village la ho jong na. Akihal gam tai, Langol ho jong chu abon a kihal dan ta chu. Chupet na chu, kei jong chu kamo lunggim na. Ipi ti sei ding ham, Lamka lang ho jong abui e ti jeh na chu, in lang ho jong hi bui ding ham katin tin. Chu, nangho ti chu kian tin ka toh. Abana in langa hin le apa jong chu ipi ti ham katin tin. Lunggim tha a ka um a ta chu kan het toh. Ahile, nilhah a nahet, date 4 ni a nahet pen u chu na nanghon. Date 4 ni ha. Date 3 ni a chu nop tah a na um nalai u na. Date 4 ni a ahin het pen u ahi nalai in. Date 3 ni a mi hi bui mama jing hitai na. Hoi lang lang hijongle, bui mama jing hitan hijongle. Ama hi building a umna mun a hi ngol thatna a um nalai hi, date 4 ni a hi. A sir pa uvin ahin seipeh pan ahin. Achuti le, nan hetdoh jou uva chu na. Sun a nahet nau hoi, nilhah nahet nau hoi? Nilhah lang pung 3 lah chu ya na. Kan hetdoh. Pung 3 lah nan het pan u na. Pung 3 lah nan het pan uva chu, khat, ahile, ipi ti condition a, amahon asunga chu iti na kimanchah uva na, ipi ti na kivaihom uva? Chupet na chu na, pung 4 lah hi vet ta, pung 4 lha nai lou mai thei. Cha hi, ka sir pa in na thil ho na, na ngaichat chat chu akipack uvin e, ahivanga student nangho hetsah hih uvin e ti na. Chupet na chu teacher ho bou ahet nau abana, ikhat student ho koimacha chun imacha het nai lou chu. Chu keiho room a chu kache uvin e, pum pum a chu na, ka thil ho kipack uva abana, Meitei ho jong chun ipi ti ham, ipi ti ham idoh uvin tin. Keiho chun, sir pa in, like, ka kilep uvin tin na. Ipi ham, bazar a eipui doh kit nai bou ve katin amaho chun. Ipi ham, nang hom panga ati uva ta chu ka kimanchah, ka thil ho ka ngaichat chat chu ka kigot tau na. Lai chu chupet na hi asei dan a chu ambulance khat toh police gari khat hi agot na. Lai chu, chu ho jong hi ready a um ta chu. Lai chu ka kigot nu ka ngau uvin tin gari chung di ka ngau le. Chung jou a hi ambulance nei ti chun phone abol na. Phone abol in tin. Ipi ham ambulance ho jong akihal pan tai na. Ama teng le, tua ambulance aseina nu hi, ipi ham a inkote ho tabang chu ana. Meitei ho mama hin tin hostel a, achanu chu hostel a um. Chu, ambulance ho jong chu na. Ana hal pan tauve. Thei taponte, tua chu kichi jong le imat doh tho tho diu ahi tiuvin tin. Chu la bon a an cancel kit tau na. Chu ka bon uva chu chai chu ama room a chu ithah pui kit uvin tin. Ka slipper jong chu eisel mang peh uva. Aban teng le, chomkhat jou khojin thim langa hi na. Ipi ham news ho chu athah pai kit na le ipi ham tribal kiti phat phat chu atha dan a hung um kit ta na. Chua chu Naga teni jong chu akou suh in tin. Ama ka ngau uva chu ta chu room a chu ka um chah kheh u na. Light ho jong atha uva aban teng le. Pung ijat don chu hitam khet lou na. Aphat chet vang chu. Lai chu, amaho, like, aleikai uva chu na. Announcement, like, ahin bol uvin tin. Eimi akisel na, eimi asel akihet na le na. A in puma kihal hapi tha ding ta chu announcement bol ta na. Lai chu, keiho jong chu kihou uvin tin. Eiho jeh na, like, sir pa le, like, madam nu, ta abui hon chu, like, anop poi kati uva. Amun a chu, like, kamo atao tho tao na, pa amun a chu. Ka tao uvin tin. Ei, kahi thei ding na chu ka um tao uvin tin. Abana, sir pa le madam nu chu hung lut ji hen na. Abana hung lut ji hen tin, imacha ti ponte ta chu. Ei lhep ji uva aban teng le, Meitei ho na. A parents ho in hung kipui doh tho tho ta chu, chapang ho chu. Amaho jong chun adoh jiu dan chu le. Tribal Kuki ho na, na koi lou ham tile. A um in, a inkote in hung kipui doh tai ta chu. Alep jiu na. Alep jiu uvin tin. Hita chu kalep mo ve, lungkham hih uvin e, koima chan ahedoh poi e. Ati uva ta chu ka um. Ahile, jan langa chu na, na kisel uve, noptah a na mut uve, ipi ti na kimanchah uve? Chu pung 8 lah hoa chu na, pung 8, chu lah hoa chu, bu jong na, kong khat na in thupi uvin tin, chu ka ngau uva, chu kang chu la ka neh uva, kino na thei chu na chu na. Ka neh uva, amaho jong chu ahin no ta chu, keiho jong chu kilunggim val na, mi hung jong le hung lut kha ding ham te. Ajeh chu chulai lah chu Malom airport kom lang hi chu na, Meitei veng lah ngan hin tin cha chu, kichat um toh chun, ka neh gang chu lou ve ta bana, ka nung nung hin jui uvin tin na, ka jui uvin tin le, ipi ham, toilet asah bana na, toilet thah khat asah u chu a, in nung langa hi toilet asah u chu, kisa chai in jep nai lou na. Chu chi toilet chu tua tank asip tha pepe ho kho na. Chu khu chu a, chi sunga chu, ipi ham table, bench ho khu ato uvin tin na. Thum ham khat ado in tin, achunga chu Dunlop akoi in tin. Boarding a kijang ho chu na na. Tua chu ni ham tham chu ta chu akoi a bana. Blanket aneo ho. Pun pha tabang ho na. Chu jong ho ta chu akoi uvin tin. Chu aban bana ka kum suh uva kiti chit na. Kiti in tin. Agong jong chu kei toh numei khat bou chu ka gon kit na dang sese chu atahsa let kit in tin. Ta chu adap toh chun like, atu lang jong chu tui ho um na. Tui um in lai la chu ka jana chu ta chu ka um uvin tin. Ipi ham, Lamka langa mi in ta chu pasal ho numei ho sese phat na chu, eimi numei ho jong na. Hita hi akithat in hita hi abol ati phat chu. Keiho dinga chu dip cha che kit na. Numei kihi toh chun jole hung kha vai ta chu ibol kha diu ham kiti in kiti jai in ta chu ki um ta chu. Ki um in tin ka gel dan a na. Chi phat na jong chu, like, latrine chu, like, ta toilet anung lang chu, lampi, like, mi in ho la kit ta chu. La lang chu mi kihou kin ho tabang kisa jin a, Meitei ho. Mane le toilet pam langa jong chu ka teacher pa uvin, sir pa chun ei ngau uvin, jan lhung kei ta chu ama jong imu ta lou na. Mane ka madam nu jong chu, min tin neh thei ho in thah lut pi jiuvin tin, na phat u nam ta chu in check jiuva. Keiho jong asunga chu ka kihou ding uvin tin. Ha, ipi ti diu ham na. Like, eiho jeh na hita hi sir pa le madam nu na. Mo jong hita hi um kha le kati uvin tin. Ka kihou kit jiu phat na ta chu abang kah le. Ipi ham ka kilhamun na ding uva chu na. Ipi ham toh na ho ka sei jiuvin tin. Ama chu asung langa chu kitip cha dan na na. Jole ipi hung kiti kha ding ham kiti in tin. Ajeh chu chi phat na chu ipi ham mi ho jong chu, mi jong amo tha tha tau na. Aban le, sei thei lou chu ka teacher teni chun mo, Meitei ho koma chu imo pi doh le chu na. Keiho jong chu ipi kati diu ham ta chu. Lung, ipi ham kichat toh chun ta chu ka mo um dan uvin, ka mo um tauvin abana. Jingkah pung 3 lah a hung hi ahi na. Ka sir pa hin in kou doh chu, khu jong chu thim nalai na. In kou doh in na lal val diu ahi tin tin mi ho imu nop lai tah ahi na. Ka chu in kou doh uvin tin, ama teni room ama chu thah pui lut kit uva na. A room a na ama teni lupna chung chu lit, ama teni lupna chu lit chu na. Chulai chu ka ngau uva chu ka mut uvin tin chomkhat ta chu nop kichel a ka kichol uva. Chomkhat kah pung 4 ham pung 5 hol ahi pai pai te vat a in thodoh pai pai uvin tin na. Tua hi, like, camp a kan thah pai pai ding ahi tai ati uvin tin. Chu ama gari mama na. In tho uvin tin, ka che masang uva jong chu tua hi, ipi ham, like, risky a risky ahi na. I che uva ipi ham khat a, like, mun khat a min in kham uva jong le na. Ipi ham, imacha, like, normal thot a na um diu, kichatna jong neilou thot a khun um diu na. Ama teng le. Chang chu thu ahung bui sot na jong chun kei in ka chate na. Like, boarding a pat a ka puidoh ahi ta ho ka sei te. Ipi ham nangho jong ahina thei chu na na. Ipi ham normal thot a na um diu ahi ti jong chun. Kidip cha lheh jong le nai ta chu ka um tau, ka um tau uvin tin. Ka che uvin tin, ka che uva hi, mun khat a mi khat ka lah pau na. Upa khat ama chun, ipi ham, ka min ho jong chu na. Nang min hiche ding ta chu ka min ho chu ajat chun chun eisei peh uvin tin. Lai chu Kachate ni, kachate ho thum ni ta, kei teni, nasa pa toh kong kilet ding na. Hita chu gui nam kha song na teng le. Kache tauvin tin like, Pathen lungsetna chu na. Mi jong koima jong an um lou na, chipat na chu. Ban teng le, tua ka unu khat hi second MR CRPF camp a kaga thah lou na. Kaga thah uva, bana kei toh, Kosinggi chu, ikhat, Lamphel CRPF camp a in thah lou na. Ama lai chu, in kote jong um tin. Kei chu chipat dan chu, henu le ho jong hai am ham jong khat lou na. Henu le hepa chu le, in langa um tai a. Henu le ho chu kom chu kadal ti a, henu le ho. Amaho jong chun like Lamphel CRPF camp a kom e keiho chun ikhat lang le te KV lang kai pa kahi sa na. Ahivanga chu amaho chu ati ta chu game village lang, game lang kha, khat pa jong um na. Jingkah matah chu, CRPF camp a date 4 ni, date 5 ni jingkah matah chun hung thah lut u ta na. CRPF camp a na um sung uva chu na, ipi ti na kimanchah uvam, neh le chah ho, chuban le, Meitei hon, na umnau chu ahung attack kha uvam, ipi ti na kimanchah uvam asunga chu CRPF camp a chu. Chulai kei, kalhun a chu la na, kalhun pet pet a chu. Kihetpi jong chu dimset nai vanga chu, chutah chu kihou lou, church member ho ahilou le, like, veng sung kibahpi ho ngan in tin na. Like, koima la jong call a, like, he nunga jong in call nai lou na, chipat na chu. Like, Kosinggi toh chun, amaho Kosinggi, ama anu le apa ho, u te ho jong abon uva um ta na. Lai chu, bu ho aga la uvin tin, a in uva na. Bu ho jong kihun thei to tilou. A in uva chu na, amaho jong nai chu um na chu cha chu. Aga hun bai bai uva ta chu an choi. Chu chu kani uvin tin. Kani ana jingkah a bana. Chu ho jou a hi. Kanu le ni phone an bol in tin na. An bol a. Ikhat, chulai camp ka umnau chu na, gate 1, gate 2 um chu a. Chu ka umnau chu, hoiche pen chang khat lai ma chu khat le, khat pen langa chu chun ana chi na na. Lai chun kan, na pute ho jong um e, veng sunga, na pute ho na. Amaho um e, amaho koma chun um e ati na. Chu kei jong, chulai gate na pat na chu, chang nga ta chu ka chin tin. Alanga chu ka chia. Kalhun a hi, kalhun a hi na, Langol a kaloi ho, ana um u chu, ana tou uvin tin a chu, amaho koma chu kamo achi chu kan, amaho, like, mi ho chu, like, ivet le chun, lungset um thei val na. Ta, mi chu, ta chu kisi dimset ta chu, touna ding jong, like, um kit lou bana, kalhun chom phat jou a hi, tua he pute toh kimuto ta na, amaho koma chu kathil ho kada, ni kaloi ho toh kom kom pen tin, bu an hop mo chu, bu an hop mo, bu jong chu, dal chu tui dia hon, dal toh chun bu, like, changpah mi tabang a hon uvin na. Chu chu, bottle ka kiat kit uva, ka kiat kit uva, chu chu kaga kimo so, kamo hop tho ta na, ji chu. Ni jong imacha jong um lou. Ta chu ka um uva bana, kei chu, ipi ti ham, ka vangphatna khat chu na. Tua kaloinu ka best friend chu ama chu na. Ama chun, like, anu ho in, hampa manga pat na tui bottle, bottle ho na, acho uvin tin, chu chu kadon sian in tin. Ama chun, like, neh le chah ho jong chu ama, like, atamjo chu na, neh thei ho jong chu ama koma chu ta chu ka kimo depend na. Ka um um le, ta chu, chuni mama chu ta chu, henu ho toh kong kihou mo in tin na. Henu in, laiya chun, in langa ho city ho jong um e tin na. Ka kihou ma tu uva, ka kihou tu le le uvin tin ka kimuto ta na. Kimuto pa ta chu ka um mo. Ahile CRPF camp a na um a chu na. Na sir pa le na madam nu toh chun na. Na kinungjah mat uvam ahile, nang chu gamdang a che ding jong nati thim in na. Ahile, chu ho chu aban ban hin sei. Chulai a chu mi ho hi, like, nini jou a hi na. Flight ticket ho jong kikat pan ta chu a. Aban a chu na chu, henu le hepa chu lunggim val na, lai kom sot di chu a. Chulai a, oi nu toh kihou tu uvin tin, Kolkata che ti tabang ho ahin sei tan na. Che dinga chu, ka chena dinga chu Aadhaar Xerox ngai cha chu na. Aadhaar Xerox chu, apat na chu net jong umlou na. Like, ta chu Xerox bolna ding jong chu akha jeh na chu. Ka sir pa hin khatvei school ka kai, like, hostel koma hi na. Thil khat dinga hi, ipi tobang chu khat va hi, thenu in Aadhaar ana send kha chu na. Chu ka call in tin, Aadhaar ho chu Xerox in bolpeh na. Aman a ta chu in thahpeh tin, midang ta in thah in tin. Xerox ho chu i thahpeh, aman a von tham khat ho jong in choipeh na. Aman le neh thei ho jong, tui ho jong in choipeh tin, midang in chun. Eikoi a, hoisel in um in e, nikhat le kimuto kit diu ahi na. Kimuto kit phat le tin chun, hoisel in kimuto taute ban le. Chika in chun, na che chena dinga na. Hoisel in um in lang, damsel um in e, ati a ta chu ei bai lha an te. Chulai kom sung u, like, ka lhun ni na. Ka lhun ni a jong hi, jan a hi, ka loi ho toh hin, like, tulhang a chu ka mo imu tau na. Ka mu pung ka kipan le ka mo imu te le, gu hung ju chu. Gu hung ju in tin abui dan chu cha. Mi jouse chun lim kidel na, a lim jong chu um kit lou lai a. CRPF camp a, ipi ham officer ho, like, office ho mai a, like, veranda ni ho chu amu kha na. Like, ho ka tou in, ka loi ho toh chun ka tou in tin le. Mi, Meitei ho an attack u toh kilou chu, meithal hung ging na. Keiho chu, ipi ham, fencing kom langa chu ka tou kit uvin tin. Army ho chu imacha ti ponte na. Ati army ho chu lhei le le uvin tin ta chu kikap tu toh kilou ipi them khe ti lou na. Chu, hita hung umna chu pung 2 lai va ta, chai pa chu ka hao chu jingkah chan ka mo ha pai ta na. Jingkah chu hanot na ti jong, ta jong kichoi kit lou. Pa na, ti ho jong ka mai ho ka kiphit va na. Ta chu ka um. Ahile, aban ni cha kit ta tin. CRPF camp a na um sung uva chu na. Na kisil kha na vam? Kei midang vang chu kisil ham, kei vang chu kisil kha lou pi. Like, ka kisuhtheng chu, like, ka kisuhtheng ji na. Ahivang a chu, ipi ham, like, privacy that na, ka kisuhtheng na di jong um lou na. Bana jingkah e tha ang chu bui a bui chu. Chomkhat jou a chu, like, mi chu ha dimset um phat na chu, toilet lah ho jong chu, like, men val ta na. Army ho jong chu lhang pin te. Mun mun a chu bottle bottle a ta chu sep thang deh deh na. Adammo jong ga um kit. Kei ka umna chu, like, housepi ho dammo chu na. Chu amo ka umna chu, like, jaundice vei patient jong um na. Bana khat jong chu a-oi pu in tin, mu in tin. Ta chu adammo jong chu ajat jat in hospital a pu ding jong chu thei kit lou na, ahung serious val khat jong le. Ipi ham, like, doctor ho jong chu um tho tho kit lou, um ho chun abat jiu tin tin. CRPF camp a na kimanchah na ho ni ngailha tauvin na. Tua hi, ahile ipi ti CRPF camp sunga chu ni ijat na um a na. Ni ijat jouva, koi kivaipohna a, koi matinga, in lang, Tengnoupal lang na hung lhun thei ham, ti chu, hin sei kit na. July date 5 nia ka lhun ahin na. Date 5, 6, 7, 8 tham, 7 la ama hi. Tham gari an gun pan tau na. Tham, Lamka langa Meitei ho toh, phai langa eimi ho, ta chu ki exchange diu chu na. Chu, amasapen a hi Churachandpur langa hi an bol u na. Gari ho chu, Lamka langa che diu sese chu che tau. Abana Kangpokpi, abana chu Khalang, abana Tengnoupal lang hi hung mong mong talou chu. Keiho phat in, keiho chu la, like, ka chim tau na, um jong chu. Abana mi ho chu um jong chu lhom cheh cheh, lhom cheh cheh tan tin. Nai chu, in langa mo toh chun ka kihou mat tu. Le le uvin tin housepi ho chu na. Ka che kihou mat tu uvin tin na. Nukha na hi gari hung kigong ta na. Ni hapta khat val vang ka um chu a. Sunday khat jong ka um na. Ta chu ka um uvin tin na. Chai chu gari an gon uva. Gari an gon ka che uva hi na. Kangla mai a hi pham. gari dimset um chu ta Tengnoupal lang jon ding na, Pallel lang jon ding ta chu ka um uvin tin. Ka kisuhto uva, ka kingahto lele uvin ka che tau na. Hichea jong hi kidip ma, kidip cha chu ajeh chu Meitei khu ijat ham khat kan pel diu na, bana lampi kah a chu min ipi lo diu ham, imacha jong kihelou cha chu taona mang pum mai ta chu dip cha ta ta chu ka mo. Mi ho jong chu ipi ham numei pasal gari jong chu ma tou kit na. Asunga tou ho jong chu taona mang pum mai ta chu ka che uva. Like, Pallel CRPF camp na. Chu damsel a ka lhun uvin tin, ka lhun uva, chai ka lhun uva hi min ho kikhom lut le tiu na. Bana cha ho jong ahom mo toh kilou. Chu chu ka don uvin tin. Bana hi Tengnoupal lang jon ding na. Lai pat na chu, like, Pallel a pat na chu Tengnoupal lang, Moreh lang, ta chu mun chom chom jon ding um ta chu na, mi ho chu, chu keiho chu Tengnoupal lang ka che ding chu, Tengnoupal lang a pat na gari khat in gonpeh u na. Chu chu gari a chu ka tou uva, ka che uvin tin Pallel a pat na chu Tengnoupal lang ka jon u na. Lai ka lhun uva hi, khopi, like, khomi ho na, dimset ban haosa ho jong, houbung mi ho jong ta chu ana um uvin tin, nu le pa ho jong ta chu ana um uva. Ka lhun uva hi taona eiman pi uvin tin na, taona ta chu eivai lhun uvin tin. Amun a pat na chu, ta chu ka bon uva ta chu na. Ka chena ding uva chu ka kiche tau. Phai a kona Tengnoupal nahung lhun chan chu ina ngailha tauvin na. Chulai damsel a nahung lhun theina chu akhatna chu Pathen jal ahin na. Abanin, nu le pa te ho, pi le pu te ho, houbung mipi te ho taona jal la damsel a nahung lhun thei u ahi. Anina chun, na oja teni na, na madam teni jal ahi. Amani hi achunga hin kipa thu sei jou lou kiphong in. Amanin ana jah pha hen lou ding hijongle na, amani chunga hi kipa thu nasei nom le hin sei. Ka sir pa toh ka madam nu chunga chule kipana chule na, like, sangtah kasei nom in ajeh chu, ama teni chu, like, mi phalou ana hi henlang na, Meitei dang ho tobang chu ana hi le chun, chunia chu keiho thum chu, Meitei ho kamaipi doh le chun tunia jong hi, lai a jong katao thei lou ding ahin na. Ahivanga ama teni, like, khankho het hen jal a, chai mun a hi, like, kei jong kalekha sim, maban kasim thei a na. Bana, inkote toh jong kakimu thei a, bana tunia, tuni chan geiya na. Damna kanei jeh jong chu ama teni jal jeh jong ahin na. Ama teni chunia chu, like, ama teni ana um hante hile, keihon chu ipi kati diu ham na. Akisei thei poi, chuteng le, chuna jong chuna jong chu, like, ihung thahdoh jou lou uva jong in buipi be kit hen na. Ban teng le na phat phat nam ta, neh thei ho jong in thahpi, von ho jong in joipi hen na. Ban teng le kei, pham, gampam kachena dinga jong, chi Aadhaar ho jong na, in thahpi hen na. Chu chu, like, abol nom hen lou ding jong ahi. Ana bol nom hen lou jong maithei ahi na, ahivanga chu ilungset jal uva, acha tobanga eigel uva na. Like, chuni tu, like, hichan geiya chu, pan ana lah an chu na, ama teni chunga chu, like, kipa thu sei jou lou kasei. Kipa umin, damsel a, phai a kona Tengnoupal hung lhung a, Tengnoupal a kona Lamka ahin jot ahin, tua hi Lamka um ahitan, hiche ho jouse jal chu Pathen jal ahin na. Pathen mi ngailutna, Pathen mi lungsetna jal le, jal ahin. Tunia damsel a ikimuto sah u Pa Pathen chu ithangvah uvin na. Navana jong Pathen in nalekha simna hin tin thil ijakai hijongle namapui jing inte. Tunia kanao toh kahung kihoulimna lhon, ipi ti, phai sunga gal chu bang laitah a kona, ipi ti hung kimanchah a, apatna pat achaichan a, damsel a Tengnoupal hung lhung a, abana, lamkah ahin jot thei ham ti chu ina ngailha tauvin. Tuni lha a, apatna, agaltu sanga chu tua hi, sot tah hi kum khat val, kum ni, kum khat val hung che ahi phatna hi, ama jong alungthim nom dom tan tin na. Chomkhat patna chu lunggim mama ding ahi. Tuni a, ahin seina, apatna, achaichan a kahung kihoulimna lhon a, seikhel, bolkhel aum jongle kingaidam u hitin, tuni lha a, kahung kihoulimna lhon, hichan chu tante, nabonchauvin, bye bye.